Sława Jezusu Chrystu. Sława na wieki. Michał Petro Pupczyk w parafii prawosławnej w Krynicy. Dneska odbył się 5. festiwal śpiewu cerkownych, takiej jubileuszowej, maleńkiej jubilej, ale все warto підкреслити, że jak jest jubilej. Maliśmy dneska możliwość wysłuchać przy nachodzie naszego festiwalu 4 chory. Oczywiście najpierw to te nasze chory, które tu mamy na Lękowyni, chor naszej parafii, który śpiewa na Lękowyni i w Krynicy już ponad 30 roków, i chór naszej duchowieństwa dekanatu Nowosąciewskiego, który już dziś od 6 rokach śpiewa i ukrasza i bogosłużenia archierejskie, a też różne wydania, jak i też chór Uspenia Preświatej Bohorodyci z Jarabyny, gdzie pani profesor Anna Drewianikowa prekraśnie wede to chorok, підтримує to wszystko, co jest takie ich narodowe, jak weselu rusyńskie i nie chce daty, żeby to tam propadało, za to też jej tak lubimy i cenimy. I taką jakby perełoczką, jak to się besieduje na tym tortyku naszym, był występ choru Oktoich, który dzieje przy parafii świętych Mefodia i Kiryla i też Ordynariatu Wojska Polskiego, który zakończył ten festiwal. Думаю, że w takiej też bardzo profesjonalny sposób mogliśmy wysłuchać poważnych i trudnych utworów i też takich bardzo wielkich kompozytorów. Крім того, суд організовані регулярні концерти хору Ottal z Krynici. No Ottal się wzięła idea tego festiwalu, bo my robimy już od paru roków takie
W okresie letnim, od maja do września, takie nasze koncerty naszego choru, bardzo było wielkie, można by powiedzieć, zainteresowania, bardzo dużo ludzi przychodziło i to nas tak sponukało do tego, żebyśmy się bardziej chcieli pokazać tu muzykę, krasotu muzyki, jej bogactwo, ale też różnorodność, dlatego też mamy chóry i jednorodne, mużskie i żeńskie i też mieszane, żeby można było w jak takim szerszym spektrum pokazać bogactwo cerkownej muzyki. Jakby to powiedzieć, my jako chrześcijanie dobrze znamy, że nie jest nic przypadkowego. Wszystko dzieje się z Bożej woli i Bożą pomysłą. Tak się wydarzyło własno i tak Bóg tutaj pokierował tym wszystkim, że obchodzimy dneska 35 roków od momentu erychowania parafii i 20 roków od czasu, kiedy była cerkiew poświęcona. I tak się to wszystko dobrze poskładało, że w tym własnym roku udało nam się zaвершить budowę cerkwi. To znaczy dobudowaliśmy tu ostatnią kopulę Semu, która zвершила naszą dzwonnicę i która też, думam, nadała jakiś taki pełniejszy plan architektoniczny całej cerkowci. Думam, że to już przez tych 20 roków się prosiło dość dawno i tak z wielkim trudem, wielkimi też takimi naszymi tutaj różnymi akcjami staraliśmy się w jakiś sposób też i zaochacać ludzi, żeby przez nich też zdobywać środki, które były potrzebne na budowę tej wieży, ale jesteśmy bardzo szczęśliwi, że się udało.
щелем, коли в наступному році буде фестиваль церковної музики, церковного śpiewu i jak byście zaprosili ludzi, żeby przyjechali do Krynyci? Mam nadzieję, że jak dożyjemy szczęśliwo i zdrowo, to będziemy to organizować zas w lipcu. Choć nie ukrywam, że to jest to taka jakoś niedobra data w związku z wakacjami, ludzie wyjeżdżają, ciężko jest turystom się wszystkim zorganizować. Niemniejsze jednak jest to też naпередодні naszego świata parafialnego, świętego Wolodymyra Wielkiego i to też wzbogacza to nasze święto i dlatego taką my datę sobie wybrali. Jak dożyjemy, to mam nadzieję, że zaś się spotkamy jeszcze w większym gronie. A jak zapraszacie? Думam, że Krynycia ona sama się jakoś przegransuje i zaprasza, ale my mamy taką fajną atmosferę i takie dobre powietrze, choć dnes jakoś doszczególnie to też ma dobry wpływ na nasze powietrze, że tu się dobrze czujemy, dobrze oddychamy, tu jsme szczęśliwsi, mam nadzieję, i każdy, kto przyda, wychodzi z cerkwi, to tak decyduje. To znaczy, ja wyjdę do cerkwi, a się z nią wyjdę później, to jeszcze bardziej jak jestem pozytywnie nastawiony. A to nam bardzo potrzebne w życiu. Tak jak chcecie, macie dobre nastawienia, przyjdźcie do Krynicy, a do naszej cerkowci, a na pewno będziecie szczęśliwsi. I nie szkody tu żadna burja, dość można na szczęście akuspera czekała i ludzie wstygli się rozejść. To też błogosławienia, смотрите, skończyliśmy festiwal, ludzie się rozeszli, chory się rozjechali i teraz najboże oroszuje zemlą, bo też jest i potrzebny ten deszczyk. Dziękuję, Kraśni, daj Boże wszystkiego dobrego. Daj Boże, dziękuję.